But it is rendered useless. Engineer Ronald Namugerwa naagira ngu nibaza kwemereza okubasindikira sente baagumizamu nibaryana nk'abeebembezi ekiraareetere eby'entambura omu disiturikiti egi byacumbagira. You you will lose even the emergency will not come central people there are watching so when, when they see that the district is, is crashing and politicians are not working together then in the end it's actually the district that loses so we normally wouldn't want to crash. Abeebembezi ba disiturikiti egi nibagira ngu ekiretsireho obutaikirizana n'ahabw'obutamanya oburi omu beebembezi ahu arikukoma kandi n'okumanya omwoga gwe ogu ashemereire kukora. Some district leaders think members of parliament have gone beyond their mandate. Some members also believe the district is also going beyond its mandate. So we need your guidance. Otherwise, if we now start conflicting, we will not help our people. Unless it is that, for as long as there is equitable, equitable, I repeat, representation and decision making, the councillors will not be a problem. For example, what he says, I know he said it in his style, because the last time I was here, either in his neck or his stomach, saying, I discovered maybe 17 roads were done, a total of 12 were done this side, a total of 5 was done this side. I came up with figures. I complained. Later on, when the engineer was explaining, the chairman was explaining, we discovered there are more problems with this side than this side. Abeebembezi nibooreka ngu sente z'enguudo zikakyendeezibwa omwaka ogu ekireetsire enguudo ezimwe zitakorwa n'obumwe nibakoresa sente okuruga omu nshaho zaabo. I got my own money, 7 million, when the machine had parked here for 3 months. I gave it to CAO. When you had released only 20 million in a quarter, but people were here worrying why the machine is there. I gave them my 7 million. Up to now, I still demand 500,000. This RDC, you see, one time he gave us money. CAO, you pay. Oruguuto rwa Choma Kiyanja tukaba nituza kurugradinga kandi tutamu na murram, so tubaasize kurukora, n'oruguuto rwa Karungu Nyabirema. So ezo enguuto nituza kuziteeka omu mwaka ogu ogu twatandika zikaba ziri omu mwaka oguhwire. Buhweju disiturikiti n'emwe omu madisiturikiti agarikutunga sente nkye z'okukora enguudo kandi hoona ku zirikwija omu mwanya gw'okuzikoresa abeebembezi batandika kworekana amaani obuheereza buzingama. Let's agree. Me, I have not, okay, you can accuse me, I'm doing what, but I cannot go back and say the MP has eaten. No. So if you say we have sat with engineer at CAO and shared 270 million, Mr. Chairman, we are going to deal with that. Gashakwa Juliet Kyarisiima.